Ini ventilator yang kita rancang terdiri dari pertama kompresor dengan panci tekanan. Kompresor ini fungsi untuk menyediakan udara ke tekanan yang akan diberikan saluran hasil. Udara dari kompresor diteruskan menuju katup ini untuk mengatur aliran udara, jadi supaya tidak terlalu besar juga tidak terlalu kecil. Di sini ada beberapa botol. Ini fungsinya untuk menampung udara sehingga jika ada kekurangan udara mendadak dari pasien, botol ini akan menyediakan. Di sini ada sensor tekanan. Sensor tekanan ini berfungsi untuk mendeteksi kapan pasien mulai bernafas. Pada saat sensor mendeteksi pasien mulai bernafas, katup di sini akan membuka dan menyediakan aliran udara. Nah, kurang seperti itu. Nafas kan dia mati. Ini lagu juga.